Nyoe lôn keuneuk papar teuntang peue nyang na geusinggung lé Bang Kopi Jantan meunoe bacut ka. Nyoe masalah imigrasi Jawa nyoe ka mencapai 60% inoe di Aceh. Nyan peta data, nyan real nyata. Maka jih di saat jinoe nyoe ka agak kontroversi bacut keu ureueng inong nyoe mungkin ya. Aduh, nyoe nan bahkan na ureueng inong nyoe nyang deungoe miyueb, mudah-mudahan na ureueng inong nyang deungoe miyueb. Nyoe keutika bansa Jawa ka dikuasai jeuet-jeuet daerah inoe di Aceh, bahkan na nyang 23% lam saboh daerah nyan, contoh jih di Abdya, Aceh Barat Daya, ka mencapai 23%. Nyoe nyang seharus jih tanyoe beutapahami teuntang hal nyoe lé saboh. Nyang arti jih pakon? Meunyoe tanyoe hana tapahami teuntang nyoe, hana tatem peulajari teuntang peta nyoe nyang ka dikuasai lé migran-migran Jawa nyoe, nyoe saboh musibah keu geutanyoe. Karena pakon? Karena di saat ureueng inong Aceh jinoe ka beu-e bak geumeulahirkan, bak geumeuaneuk, ayo bahasa gasa lôn kheun. Nyoe di sinoe keuh ka ibatasi ngon KB-KB sehingga ureueng inong tanyoe malas untuk geuadopsi regenerasi akau keu. Nyan, sedangkan di sinoe bansa Jawa nyoe paleng yakin di meuaneuk. Ketika bansa Jawa nyoe ka imeuaneuk juju, ka imeuaneuk juju jeuet-jeuet daerah, bukan tidak mungkin tanyoe pribumi bansa Aceh nyoe akan diusé dari nanggroe-roe teuh tanpa meunyoe memang hana tapeugah perlawanan. Nyoe jeuet neuteliti peta nyoe, nyoe real nyoe peta nyoe. Kon peta bohong-bohongan. Maka dari sinoe keuh bansa-bansa Aceh nyang ulôn peumulia beusadar droeneuh teuntang hal nyoe. Jangan neubiarkan. Kiban cara? Cara tamita nyang bèk tamuprang ilèe kah? Ha, nyang pasti jih nyoe mandum na ileumèe. Nyang keuh nyoe keuh peureulèe daripada peumaparan Teungku Fadlun. Karena pakon lôn peugah peureulèe peuneurangan nyoe, supaya tanyoe teucerahkan dan hana muwöt-wöt keu lamiet sabe-sabe. Bèk sabe-sabe jeuet keu lamiet. Nyoe tanyoe nanggroe-nanggroe droe teuh. Jeuet keu peunonton. Mungken man jeuet keu peunonton sabe-sabe. Mungken man jeuet keu lamiet sabe-sabe tanpa tapeugah peurlawanan. Nyoe nyang peureulèe tapahami mandum-mandum nyoe. Kiban cara nyoe. Nyoe seb le ka, kon seudikit nyoe, ka 60% nyoe Jawa inoe Aceh. Ka rab meucapai 100, meunyoe ka meucapai 100 nyan ka talô deuh. Neupatéh bèk. Nyoe mungken jeuet lôn mohon keupada Teungku Fadlun jeuet neubi peumaparan bacut teuntang hal nyoe, Teungku Fadlun. Silakan. Gèt, terima kasih keu Teungku Bening nyang ulôn peumulia dan rakan-rakan laén. Jadi, dalam bahasa ilmiah, ikheun nyan, transmigrasi adalah senjata tak berbunyi. Sangat kejam seubeutôi jih. Di sinan kan terjadi saboh penguasaan tanoh. Phôn dikuasai tanoh geutanyoe. Keudua, diobrak-abrik budaya adat istiadat geutanyoe. Keulhèe dijamah menyangkut dengan pertukaran ikheun asimilasi antara penduduk setempat dengan penduduk pendatang. Keupeuet akan dipeurusak agama geutanyoe. Pakon nyang keuneulheueh? Karena awaknyan hana mungkin langsung jak rusak agama kan. Kan setelah terjadi asimilasi, setelah terjadi penguasaan tanoh, bunoe menyangkut dengan budaya, adat istiadat, kan bacut-bacut ilèe. Lagèe peukheun, mo peukheun nyan nyang iduek bak tamè rumoh. Sabab lôn rumoh Aceh kan. Karena iduek bak tamè rumoh kheun keumeung kan. Iji tanoh, jadi benda ubeut, tetapi bisa jeuet keu patah tamè. Meunan kheueh Jawa nyan. Maka keunan geukheun lé ureueng tuha jameun, karena lôn ureueng jameun, nèk lôn ureueng jameun, mak lôn pih ureueng jameun, lôn pih ka tuha. Keunan nyan lam bak tamè rumoh geutanyoe na boh Jawa keunan. Pakon geukheun boh Jawa? Na teuingat ureueng droeneuh nyang ubeut-ubeut nyan, nyang dari bak tamè nyang ubeut-ubeut nyan geukheun boh Jawa. Na teupeue peue makna jih? Meunan halôh gata nyan. Ijih hana keukuatan nyang beuntuk jih nyata, teutapi jih lagèe angén awaknyan. Awak Jawa transmigrasi nyoe lagèe angén ijih. Rata peue geukheun? Rata karton na jih, rata ruhueng na jih, pat ruhueng na ata nyan. Bèk ilèe lam ruhueng, di dalam ié na angén. Neubuktikan kiban lam ié na angén? Ha, Ci neuculok jaroe, bèk neupeugah ujong meunan, agak neukhôb lagèe khôb reungkan na. Itulak nyan jaroe droeneuh. Karena na di dalam ié nyan, ié nyan arti jih nyan di dalam rumus kimia H2O. H nyan hidrogen, dua goe H baru saboh O, O nyan oksigen. Jadi H2O, kode-kode kimia jih. Hidrogen plus hidrogen plus oksigen. Oksigen arti jih nyan bahasa Yunani kan. Nyan oksigen arti jih nyan angén, O. Nyan meunyoe karbon plus CO2 ikheun, C karbon plus karbon na oksigen. Nyan kan ka terjadi pencemaran polusi kan. Jadi belum bela cerita kimia bak ureueng droeneuh. Kebetulan lôn memang neuteupeue kimia bacut. Jadi meunan keuh kekejaman strategi Soeharto dipeugét transmigrasi nyoe untuk menjawanisasikan seluruh Aceh dan seluruh Indonesia. Neukalon keudroe di Lampung. Lampung adalah salah saboh provinsi di bak ujong Pulo Sumatera. Kon bak ujong, bak uram Pulo Sumatera, ujong geutanyoe kan. Nyan hana lé inan Melayu-Melayu Sriwijaya, Melayu-Melayu jameun. Kan Palembang nyan kan terkenal dengan Sriwijaya kan, kerajaan Sriwijaya. Hana lé ureueng nyoe ka Jawa mandum. Dan Sumatera nyan, nyan dari jameun Belanda mantong ka ikirém awaknyan ikheun Jakon. Jawa Kontrak. Nyan jameun Belanda. Yue peugléh, peugét kelapa sawit, peugét jalan, dipeugét pelabuhan, dipeugét nyoe, dipeugét jih. Awaknyan hana buet laén ikheun hortikultura. Ha, na keureuja rudi kheun. Teupeue arti rudi kan? Keureuja paksa. Awak Jawa hana lakée gaji, nyang penting ibu-ibu mantong. Kulét ngon tuleueng sikrek mantong. Pakon geukheun meunan sikrek? Hai Jawa kontrak bu saboh pingan ku sikrek. Jawa kontrak bu saboh pingan ku sikrek. Jadi, awaknyan hana peureulée nyang laén. Pakon uroe nyoe awaknyan ka jeuet keu raja seluruh Indonesia? Pakon ka hôi bapak mandum? Nyoe akibat na ureueng Aceh nyang gabai nyoe kheun wali. Hana até lé ka gabai. Hana jiwa dan seumangat lé, hana lé identitas, hana lé marwah. Keutika identitas bansa Aceh nyang ka gadôh, marwah jih akan gadôh. Keutika gadôh marwah jih, soe nyang beurjaya uroe nyoe, soe? Kalon keudroe, ureueng Aceh hana geutinggai di Aceh deuk, gasien geuh, dan dicatat lom lé BPS, Badan Pencatatan Sipil Indonesia, ikheun BPS. Ha, menjadi provinsi termiskin di Sumatera dan leubeh peuet di Indonesia katanya. Ha, pakon di lamiet-lamiet Jawa nyan bangga ilok, phuk bajée coklat, meutuléh Linmas bak sabah bahu, lawét nyoe na nyang boh bendera sipa-i seakan-akan meunyoe hana boh bendera nyan hana bangga lom. Meunyoe nyang nonton bola PSSI, cét muka-muka lom. Kana ureueng nyoe awak Aceh boh bak mieng bendera, bak samping Garuda, phuk bajée jih lom nyang na Garuda. Padahai Garuda nyan hana. Mitos, itu pun mitos. Ata hana beuna-beuna. Ci tunyok bak lôn sigoe na burung Garuda, ci tunyok tak. Habéh mandum saboh donya ada teuton hana tanya. Ha? Sayeuep i 17, sisek i 45, iku i 8, 17 Agustus keumbali 45 ibu. Jak lom bawai. Lucu, eh? Jadi, meunyoe bak peungeut ureueng memang Soekarno nyoe leubeh sa. Pih han jeuet tajok piala keu ureueng laén, pih tajok keu Soekarno nyan. Meunyoe bak peungeut ureueng beuh. Tapi meunyoe bak peugét ureueng, na bak ureueng Aceh. Sabab ureueng Aceh nyan na akhlak, akhlak Islam, akhlakul karimah. Tapi keubaikan ureueng Aceh nyan disalah manfaatkan lé bijéh-bijéh hantu beulau beulah di laôt. Jadi poin jih peue? Dengan terjadi transmigrasi, dengan terjadi asimilasi, dengan terjadi perubahan culture, budaya, struktur mandum, hancurlah bangsa nyan. Sabab nyan bagian daripada strategi. Strategi bangsa beulah di laôt nyang harôh dipancô lé sejarah peradaban bangsa asli nyan. Bahasa jih, budaya jih, sejarah jih, ha, adat istiadat jih, agama jih. Hai pancô agama uroe nyoe, maka uroe nyoe lakée ma. GAM phak loyai. Tim negosiator GAM di Helsinki phak, limong droe limong macam. Nyang sidroe ka beu umu. Óh lheueh nyan phak GAM gari nyang cinta MoU deungon hana cinta. Ka, óh lheueh nyan dipeuphak ngon partai lokal, nyang keu lhée dipeuphak ureueng-ureueng awai. Ka lahé GAM tanggal 16, hai tanggal 15 meunyeurah, tanggal 16 ka lahé GAM baru, dimeudawa ngon GAM jameun, GAM 76. Uroe nyoe peue ipeuphak? Lé ipeuphak nyan mandum, ipeuphak teungku ngon teungku. Di teungku ibi nyang digilha, iyup digilha ju, nyang ipeuék, ipeuék ju kheun politik plah trieng. Teupeu plah trieng kan? Hai trieng neuplah. Ban neuplah trieng meunyoe hana neugilhôi yum tarikh watèe. Empat. Singkat cerita uroe nyoe, tugaih sipa-i hanya peuphak banmandum seujarah geutanyoe, huköm Islam geutanyoe, adat istiadat geutanyoe, bahasa geutanyoe, mental geutanyoe, keusetiaan geutanyoe, banmandum. Meuhana jih dua awaknyan di Aceh. Di ureueng nyang ka terkontaminasi, terhipnotis, kan, terhipnotis dengan propaganda doktrinisasi nyan, meurasa bangga lom. Lôn ka, nyoe lôn ka eselon 2 lôn, ka keupala dinas. Lôn uroe teuk meunyoe pensiun inoe, oh, jak mengajar bak Unsyiah, lôn dosen, jak teuk ka profesor lôn, nyoe ka S3 lôn ikheun. Bangga lom, woe gampông hana lé duek bak batée trieng. Teubiet i rumoh siat jak kalon-kalon mata uroe teubiet meuteubang beungoh meunan. Meurumpok ureueng gampông pih, i paleng muka ai. Sabab hana jih kalon ureueng gampông keu cato ateueh rueng geuh. Kan? Parang bak jaroe kan. Geutho luweue beukeuntong asèe kan peue, luweue peue kan, luweue baluem. Nyan pok peukheun kèh-kèh jameun saboh, ngon pok ni bak boh bakong ngon rukok olipah, tang ting, tang ting tu. Hana meutanyong pih, hon meujak teungku, hana, meurasa droe gagah that. Padahai meunyoe maté saban cit, manyèt cit kan? Hana lé profesor doktor manyèt cit. Lagèe manok, meunyoe teungoh udép kan macam nan dih. Tapi meunyoe manok, meunyoe teungoh udép, beda manok ngon ureueng. Meunyoe ureueng ka maté, ka macam beri nan geuh. Tapi meunyoe manok teungoh udép, macam jih. Meunyoe ka maté, entong ka maksud jih, maksud lôn. Manok meunyoe ka maté, macam nan dih. Tapi meunyoe manok teungoh udép, saboh nan dih. Hai meunyoe ka maté, na manok goreng, manok gulé, manok nyoe, manok jih, manok sambal kan? Tambai. Macam nan dih. Meunyoe ureueng, ha? Watèe udép macam nan dih, watèe maté saboh nan, ma peue pakon, peue beda teuma tanyoe. Jadi hana peureulèe yö tanyoe. Jadi poin jih peue nyang teujadi uroe nyoe. Bansa Aceh hanjeuet geutinggai di Aceh karena hana dijamin lé negara sipa-i. Hana ibi tanoh, hana ibi rumoh, hana ibi listrik, hana ibi jatah udép. Tapi meunyoe keu Jawa nyan, ijamin trok 2 thôn lom ibi eumpeuen lom, ibi bu, ibi breuh, ibi nyoe, ibi jih, ibi rumoh, ibi tanoh, icok tanoh gob lom. Na teuingat thôn 1988, 88? 1988 teujadi Perang Sambit di Kalimantan Barat antara Dayak ngon Madura. 5000 droe ikoh teuku lé awak Sambit, lé awak Dayak. Na teuingat? Payah plueng awaknyan. Tapi nyang bela awaknyan soe? Teuntra sipa-i. Polisi. Hana bela bansa asli awak Dayak. Tapi awak Dayak hai trok meutamboh langkah. Payah plueng. Meubèe Jawa nyang bak idong jih. Ituri awaknyan teuh Jawa nyang kon Jawa. Teuh bansa nyang kon bansa. Tapi pakon ureueng nyang di Aceh? Hana soe lé lawan ata nyan, keucuali Teungku Hasan nyang lawan dan teuntra ureueng kon. Ureueng nyoe na nyang ka meunyeurah kan? Jadi poin jih, keutika bansa Aceh nyan hana geulawan lé, gadôh lah Aceh nyan. Lôn ulang-ulang ata nyoe. Keutika bansa Aceh nyan geubela tanoh ié geuh, geubela rumoh geuh. Bèk lagèe kheun wali Teungku Hasan. Allahummaghfir lahu. Ipeuseuk lampôh BO, ceue pandut, atau na dawa iblang BO singét ateueng, imeutak-tak kheun wali. Tapi icok nanggroe, icok tanoh, ijok keu Jawa, ijok transmigrasi, na ié mandum bangga lom. Jak lom, karena peugawée transmigrasi keunan. Karena lhèe boh departemen Indonesia nyan urus Jawa. Phôn, departemen transmigrasi, dan departemen tenaga kerja, departemen luar nanggroe. Mandum urus Jawa. Sampai luar nanggroe kan Jawa saja nyang diurus, Jawa sakét, Jawa meutem paneng, Jawa Aceh keu peugah organisasi droe, kan? Bangga lom. Ka ulôn ka kuurus ureueng sakét. Padahai sakét bansa Aceh Malaya, meutem paneng bansa Aceh Malaya sakét dan deuk droe ureueng Aceh Malaya. Gara-gara efek daripada penjajahan di Aceh. Meunyoe hana penjajahan di Aceh, hana lagèe jameun ureueng Aceh. Hana kan bansa Aceh jameun jeuet keu meutem paneng sampai geujak plueng Malaya, hana. Awak Malaya keureuja di Aceh jameun. Geumè lé Sultan Iskandar Muda nyang bijèh-bijèh lanang lom. Bèk lôn peugah pat. Ha? Jadi poin jih transmigrasi nyan menjahanamkan agama geutanyoe, adat istiadat geutanyoe, peradaban geutanyoe, sejarah geutanyoe, bahasa geutanyoe, mandum habéh. Bukti jih Lampung uroe nyoe, bukti jih Papua uroe nyoe. Hana lé awaknyan. Meunan cit Kalimantan uroe nyoe, hana lé. Bansa Banjar nyan tinggai ubit that. Bansa peue kheun nyan, Dayak, Ka tersisih awaknyan lagèe tersisih Melayu di Medan. Melayu Deli Medan. Hana lé awaknyan ka payah plueng. Payah plueng, meunyoe kalon di Pulo Brandan. Ha? Meunan cit di Panen, di Pekanbaru. Kadang na le Padang, Jawa, Batak di na. Meunan cit di Batam. Nyang padahai ata Melayu mandum. Kepulauan Riau. Jadi, peue nyang teujadi uroe nyoe? Ketika peradaban saboh bansa, ha, tapeubiyeu ateueh keuzaliman dan perampasan dan perampokan dan penjarahan tanoh geutanyoe. Bèk neukira lé ureueng droeneuh nyang ka saboh gara-gara awaknyan pura-pura seumbahyang dan peugah nyan bèk lawan-lawan saboh agama. Nyan politik propaganda Soekarno, Teungku. Soekarno keupiah hantom iboh keupiah bak ulèe. Neu? Meutatanyong droe nyoe, man Nabi na geusôk keupiah? Na Nabi geusôk keupiah? Dari 25 droe Nabi, na geusôk keupiah? Hana kan? Pakon pungo keu keupiah? Nyang sôk keupiah Soekarno, ipoh ureueng Aceh. Ha, nyang sôk keupiah Soeharto, ipoh ureueng Aceh. Nyang sôk keupiah ketua PKI di NID, ipoh ureueng Aceh. Urusan keupiah nyan kan pakaian Melayu. Nabi hana sôk keupiah kan? Sabab na uroe nyoe bah na tasôk keupiah, oh, nyan jih ka kon Muslim, nyan bangai, stupid. Nyoe kon peusalah Teungku. Oh, ya, nyang deungoe-deungoe haba lôn, nyoe kon peusalah. Nyang geukheun rule of law watèe tanyoe tabi narasi. Sabab meunyoe hana salah beutôi, hana neuraka ngon syeuruga, hana hakim di donya nyoe, hana polisi di donya nyoe, hana jaksa di donya nyoe. Meunyoe apa, di donya nyoe bèk tapeusalah-salah. Meunyoe tanyoe tujuan tapeudong nanggroe, na kalimat salah di sinan. Karena nanggroe nyan dipeuteupat antara beutôi ngon salah. Di dalam perjuangan lagèe nyan cit, pasti na nyang salah dan beutôi. Teuma dak babah lôn hana lôn kheun, karena lôn kon hakim. Dan lôn kon pejabat negara. Memberi narasi, pat diduek kalimat salah dan beutôi nyan. Jadi, meunyoe na ureueng Aceh uroe nyoe, lôn lakèe meu'ah, bunoe na kalimat nyan, lôn han ék lôn peusalah-peusalah. Nyan payah beuet keulayi lé beugöt. Sabab ketika nanggroe ka tapeudong, pasti sinan na polisi untuk diintegrasi dan dipeuselamat negara. Na jaksa untuk dituntut saboh kebaikan terhadap negara, dipeuselamat negara. Meunan hakim di sinan dipeubeutôi salah tentang hukum negara. Ketika tanyoe ka tameunanggroe, peue tujuan meunanggroe? Aman dan sejahtera. Ketika aman, berarti arti jih hana was-was geutanyoe watèe tajak ban saboh donya. Di bumoe droe teuh, peu keu teungoh malam, peu keu poh 2, peu 3, hana masalah. Dan watèe tajak nyan hana musoh pruet, hana deuk, geukheun sejahtera. Nyan baru geukheun meunanggroe. Man peu keu uroe nyoe di Aceh ka meunanggroe? Galom Teungku. Aman hana aman, sejahtera peulom. Maka uroe nyoe nyan mandum nyang seutôt-seutôt sipa-i nyan ureueng-ureueng munafék dan zalim. Nyoe kon kalimat peusalah dikheun, nyoe keutegasan narasi kheun. Ha, kon peusalah. Sabab watèe tapeudong nanggroe nyan, meunan cit lagèe Allah geuciptakan dunia nyoe, geuciptakan hamba geuh, teuh hamba nyang seumah keupada Allah, lagèe malaikat jaminan syeuruga. Lagèe jin, Iblih ka pasti dalam neuraka. Tapi manusia nyoe geupiléh antara manusia nyang gèt tamong syeuruga, antara manusia nyang salah deungon peurintah Allah, berarti tamong dalam neuraka. Nyan Teungku kon salah, kon peusalah-peusalah. Meunan cit Jawa watèe jak u Aceh. Nyan keu nanggroe ma jih, keu ata nèk jih, tapi ka icok tanoh geutanyoe, dipeurusak agama geutanyoe, dipeurusak peradaban geutanyoe, dipeurusak adat istiadat geutanyoe, dipeurusak akhlakul karimah, dipeurusak mental geutanyoe, dipeurusak mandum. Jeuet tapeugah nyang beutôi. Nyang beutôi nanggroe droe, bèk nanggroe geutanyoe. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Gak jroh Yang Mulia, lôn sambung Teungku Bening Yang Mulia, yang terjadi jinoe, para pendatang-pendatang nyan didatangkan oleh mungkin lembaga transmigrasi, sehingga di lapangan yang terjadi uroe nyoe, oleh PT-PT nyan disedia pekerjaan dan disedia lahan, setelah memiliki KTP setempat, awaknyan dijok tanoh 2 hektar. Jadi, kon di dalam kampung, di dalam area PT, yang pada akhir jih setiap PT harus ijok lahan, enteuk na nyang 10% dari jumlah lahan, na nyang 20%. Jadi, akhir jih keu pendatang-pendatang nyan ijok. Ha, jadi, solusi yang paling gèt untuk mencegah dini supaya bèk berkerubunan atau pendatangan ramé-ramé that keunoe Aceh, cara yang terbaik yang harus dilakukan oleh para generasi-generasi muda nyoe kiban Yang Mulia, yang jroh jih? Gèt Yang Mulia, bri keterangan kepada kamoe-kamoe nyang bacut. Hai, gèt. kru seumangat keu Teungku Abu Dikila. Kan dinamika kehidupan Indonesia uroe nyoe mulai di Aceh sampai u Papua terdiri dari 38 boh kabupaten, provinsi, 582 boh kabupaten kota, termasuk na kota madya sinan. Jameun watée Soeharto 27 provinsi, nomor 27 nyan Timor Leste ka merdeka dengan 26. Dipeugah pemekaran uroe nyoe, 12 boh provinsi baru lagi, jeuet 38 kan. Di Papua mantong nam boh provinsi kan. Sedangkan ureuëng Papua hana trok meusijuta pih, na le transmigrasi. Jadi ketika terjadi konsep negara Indonesia dengan berbagai gerakan propaganda jih, ketika aneuk muda bunoe, ketika para pencari kerja atau ureuëng nyang berproduksi dengan nilai produktif jih nyang luar biasa, dengan umur nyang produktif untuk memproduksi, nyoe geukheun tenaga kerja aneuk-aneuk muda nyang na di Aceh, peu kheueh di Papua, pat mantong. Inyoe jih hanjeuet berhadapan dengan konsep negara. Ketika berhadapan dengan konsep negara, contoh meuteue di Aceh, na PTP peue uroe nyoe? PTP 1, PTP 2, PTP 3, masalah perkebunan. Óh lheueh nyan na Sucofindo di jameun Belanda pih ka na, jameun Belgia. Nyata Belgia nyan, 250 ribèe hektar na di Nagan sampai trok i ho padum boh kabupaten tiga. Beurujih kan Aceh Barat, di Damang nyan mandum, masuk Aceh Selatan dalam pemekaran. Jadi nyan mandum, nyan lintah-lintah darat isap darah bansa Aceh. Arti jih, dia kuat soe hasoe bumoe Aceh nyan hana kepentingan keu bansa Aceh, demi kepentingan cukong di Jakarta bacut dan dipeuplueng ho luwa nanggroe. Termasuk u Belgia keudeh. Nyan perkebunan. Ureuëng nyang meunoe cit takalon di Takengon. Pane atra si presiden uroe nyoe, beurujih kon presiden jih, si Prabowo. Na tanoh jih 250 ribèe hektar. Baroesa ijok keu kompensasi tentang peukheun wisata, peukheun gajah, ya. Ijok keu konservasi alam ikheun, dalam bahasa conservation bahasa Inggris. Jadi, nyan ijok 10 hektar, percuma ipeugah. Pane atra mai jih deh. Soe peugah ata awak Jawa ya cit. Óh lheueh nyan tadeungoe jameun na Bukét Soeharto. Na nyoe na jih, pane atra mai. Ngon keureutah kheb nyan saboh alinea, ka jih hana payah muprang ureuëng Aceh, ka jih icok Aceh. Nyoe gara-gara kesalahan sejarah bak jameun Abu Dobre. Sehingga merajalela sistem Indonesia di Aceh. Sehingga bangsa asli Aceh, khusus jih aneuk muda bunoe, watée meumandum persoalan peu kheueh menyangkut deungon PT nyoe PT jih, nyan dianggap nyan KEN ikheun lam bahasa politik sipa-i, kawasan ekonomi nasional, kawasan ekonomi khusus. Jadi nyan arti jih, kekuasaan nyan na di Jakarta, meubak gubernur mantong pih han jih dilawan adak. Dan gubernur pih ka hana urusan lawan, karena Undang-Undang Nomor 18 tahun 2003, gubernur adalah kepanjangan tangan presiden. Man soe gubernur Aceh, soe apa nyan, man? Akhé lah nyang terpilih baroesa kalon berkuasa, nyang kali terpilih dah peugah. Hebat kan? Ulama na inan, intelektual na inan, tokoh lupa, mamadum na. Tapi pakon hana jeuet geurobah Aceh nyan? Karena teungku-teungku nyang karismatik nyan, nyang hebat-hebat nyan, peugah intelektual nyan jeuet keu gubernur sipa-i peuduek Aceh, keu gubernur Aceh. Nyan mamadum tukang stempel, hierarki kekuasaan jih keu bak utak dan bak jaroe gubernur, hana teungku. Meunan cit bupati nyan, mamadum tukang stempel nyan. Nyan kuda pajoh thok nyan keunoe. Kuda batat pajoh thok, tapi kan pajoh peulaén. Gampang. Nyan hana nyan. Kiban cara tarobah nyan mandum solusi jih? Ya harus peutrön bendera sipa-i, tipak teuntara jih dan mamadum atribut jih. Selesai. Meunyoe peureulée perubahan. Jadi solusi yang terbaik bagi bangsa Aceh adalah merdeka. Dan hak bangsa Aceh han jeuet ya tham lé gob. Meunyoe Indonesia han jeuet tham, peue dasar jih, oh, ka han jeuet merdeka pakon? Jeuet tatanyong beutôi. Maka lôn galak debat ngon pejabat sipa-i nyoe, keunoe atau na ureuëng Aceh nyang ka pungo keu Indonesia, meutanyong. Aceh nyan ka ureuëng pane keunoe, meunyoe tanyong, lôn tanyong pun lagée lôn tanyong. Teungku, padum treb droeneuh ka jeuet keu rektor Unsyiah? Na meu-3 thon ka. Padum treb ka jeuet keu profesor, doktor? Na meu-25 thon ka. Jadi, aneuk nang neuh, nyan lagée leumo, lagée keubeue lah, lagée hewan. Pat lahé? Hai lôn lahé di Pidie meuteukheun ataupun di Aceh Rayeuk. Soe horot syara deungon awak Jawa tu? Soeharto atau cucoe Soekarno? Hana. Meupakan pungo keu Indonesia, peue dasar Indonesia di Aceh, jeuet neupeudeuh balon teuh, peue legalitas jih. Nyang teutuléh jeuet, nyang hana teutuléh pih jeuet. Nyang teusurat dan nyang teusirat, ci bahasa balon. Aceh nyan ata aneuk ureueng Aceh apa ata aneuk Jawa? Ci neupeugah saban. Memang droeneuh profesor, ilôn hana peureulèe teupeue peue profesor droeneuh, peue profesor falsafah, peue profesor Pancasila, peue profesor matematik, peue profesor komputer, peue profesor guru besar, hana urusan ngon lôn. Lôn meutanyong droeneuh, pakriban cara cinta keu Indonesia dan jeuet neupeutrang saban lôn, peue dasar Indonesia jih ju Aceh. Ci peutrang secara ilmiah. Bèk cara pungo. Ci peugah that. Ci neupeuyakin lôn that. Meunyoe jih thot, payah kusut igoe, kujok igoe keu jih, bak rumah bah, ngon gusi makanan. Hai jih thot. Uroe nyoe masalah jih, dipulok-ulok mandum. Mandum pulok, peu kheueh nyang meujakong, peu kheueh nyang meunyanggot, nyang toe-toe ngon sipa-i, nyang pajoh-pajoh péng sipa-i. Nyoe ka ulok-ulok, maka ka zalim. Maka tanyoe taragukan Islam geuhnyan. Ilôn hana lôn peucaya lé geuhnyan ureueng Islam. Walaupun geuseumayang, lakèe meu'ah bak ureueng droeneuh. Sabab lam Islam hana ada nyan lagi. Islam nyan teugai. Ketika geutanyoe ka tateumeung Islam, ketika geutanyoe ka tamucab karena Allah, geutanyoe ka terikat dengan hukum Allah, hana lé kebebasan di sinan. Pakon uroe nyoe na Islam di Aceh nyan dipeubibeuh mandum agama nyang tamong u Aceh. Kana Wahabi, kana Ahmadiyah, kana keupeurcayaan nyoe. Watèe beusaleuem lom, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Deh kaseb nyan deh. "Akan kuberikan sejahtera kepadamu," dan "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Akan sejahtera bagimu juga. Pakon uroe nyoe kana Om, Om Santi, Santi Om, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Namo Kebajikan. Amin tuhut, amin tuhut nyoe kheun Cina. Ya lom bawai. Pakon uroe nyoe hana seulaweuet na nyan? Maka lôn peugah nyan profesor-profesor utak jih terasi Jawa dan teungku-teungku Pancasila. Profesor Pancasila. Hanjeuet teuma na agama jih mainan keu Allah. Ipeumain Tuhan nyang munafék. Hana lé dibela keupeuntengan nasional Aceh, hana lé dibela. Kiban mewujudkan cita-cita Islam nyan. Akhé jih peue nyang teujadi? Teujadilah pengkikisan dan penjarahan dan perampasan mandum bumoe Aceh, peu kheueh perkebunan, peu kheueh pertanian. Akhé jih aneuk muda di Aceh nyan. Solusi jih nyang keu nyoe uroe nyoe, wajéb merdeka. Mandum atribut jih peudeh teubiet luwa. Ureueng Aceh cara jih kiban, berjamaah. Peue kheun jamaah secara kolektif dan berjamaah, beuna pimpinan dan insan kena manajemen. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalam warahmatullahi wabarakatuh. Gét, silakan Teungku Peunaga. Cukup terang. Lôn lah hana itamah saboh teuk, Om telolet Om. Gét, silakan Teungku Peunaga. Bacut lôn, peue kheun, komen bacut mengenai narasi nyang geusampaikan lé Yang Mulia. Teuingat lôn meunoe kan, le elemen-elemen bangsa Aceh dalam bentuk apa saja nyang na di bumoe Aceh. Baik nyan saat nyoe dalam cengkraman RI ataupun dalam bentuk di dayah-dayah, tapi hanjeuet cit tavonis keu ureueng nyan bahwa kon bangsa tanyoe dan tapeudalem-dalem kan. Jadi jinoe solusi nyang lôn kira, tanyoe harus taajak, taduek pakat ngon ureueng nyan, taseumike sama-sama, kon balah, kon tahakimi, nyoe meunurot lôn. Ya, jadi taduek, tapeusapat droe teuh, tabagi tuka-tuka pikiran untuk tapeumerdeka Aceh nyoe. Nyan ban kan. Jadi meunyoe tapilah-pilah uroe nyoe nyang na di dalam pemerintah RI nyang na di bumoe Aceh, tapeudalem-dalem, nyan lôn rasa hampa cit. Berarti nyang ka takotak-kotak bahwa bangsa Aceh jinoe na berkelompok-kelompok. Oleh sebab nyan lôn rasa nyan kureueng paih narasi nyan. Jadi bék sehingga elemen nyang sipil nyoe tidak mendukung gerakan-gerakan tentara Aceh, meunan maksud lôn. Sehingga bék na terjadi jurang. Jadi sikap daripada Yang Mulia memprovokasi bangsa Aceh nyoe, nyan lôn rasa hampa. untuk tapeusaboh droe teubeurjamaah. Tumi lé Bang Phon. Nyoe ka lheueh tapeugah bunoe kon, bék na bahasa tembak kepada person orang. Berbeda uroe nyoe kon taneuk tuka pikiran, taneuk tuka pendapat, dan neupahami keutika hana muphom neupeutanyong. Bék ka neupeugah, bék ka neureuhak aju neupeugah provokator, neutanyong ilée. Maka jih tanyoe nyang meuhakimi droeneuh seunari bahasa droeneuh. Keutika hana meu-o pakon bahasa lagée nyan jih na, pasti ada alasannya kenapa. Tanyong alasan pakon keuneuk nyoe. Nak geupeutrang. Uroe nyoe droeneuh hakimi, ka neupeugah Teungku Fadlon provokator, kamoe provokator. Uroe nyoe nyang peukotak-kotak seunari bak pikiran-pikiran tanyoe, ruang lingkup tanyoe tapeuubeuet na. Hana tapeuluah, hana tasaréng ilée bahasa. Nyan droeneuh ureuëng peujuangan awai. Tapi ka jeuet keu peunyakét uroe nyoe. Makanya neupahami lé, neutanyong. Nak tadi kita klarifikasi ya nyan. Nyan na neupeugah lé droeneuh. Untuk watée tapeugah, oh, saya beda pendapat, kada, kon tapeutreun. Geuteumanyong han, geujas teuk. Tanyong. Ayo tabayeuen. Inoe nak tapeuleumah huköm. Ba kita-kita baju. Hana bansa Aceh jak provokator bansa, jak pancô bansa, beuneuteupeu. Keucuali memang jih ka jipeungkhianat. Keucuali jih ka jitamong ideologi gob, ka jeuet keu Aceh geureuôb, ka taböh taroe, ka tacok tagob. Nyan peugah kiban cara taneuk gabong dalam perjuangan kembali. Uroe nyoe ketika tanyoe tasampaikan kebenaran dalam perjuangan, droeneuh nyang phon bantah, droeneuh nyang phon peupatah, neuanggap nyan sebuah provokator. Jih provokator ka lagée nyan. Jadi kalon bahasa teuh nyang bahasa sentilan, teuh nyang bahasa untuk mengingatkan, walaupun ka gasa, na ureuëng nyang harôh lagée nyan. Ureuëng tanyoe meunyoe tapeugah bék, han geupatéh. Ngon kajak, tapeusak hok, nyan barô geupatéh. Bék kajak keunan. Han geupatéh, ngon kajak aju. Nyan ka geupatéh. Tanyoe droeneuh ka neuteupeue, droeneuh bahkan pernah dalam perjuangan. Sarénglah bahasa lôn dua. Ci neudalami, neupahami, meunyoe hana dong, neutelepon secara pribadi, neupeugah haba secara empat mata, neuresapi dari hati ke hati. Neubuka mic Teungku Phon. Lanjut. Neucabot lé bahasa droeneuh. Meunoe Teungku Boy. Izin. Jadi, nyang maksud lôn, kon lôn vonis bahwa Teungku Fadlon provokator, bukan. Nyang maksud lôn adalah, jinoe bék narasi nyan tanyoe terprovokasi dengan lurus. Jadi, meunoe nyang keuneuk lôn peugah meunoe. Jinoe elemen bansa geutanyoe na di beberapa posisi na lam nanggroe. Peusalah jih, kira-kira jih taajak beurunding. Taajak beurunding, taajak tapeusaboh pikiran untuk tabangun Aceh nyoe. Untuk jroh, lôn, droeneuh, Teungku Fadlon, lôn rasa mantong saboh dalam perjuangan untuk Aceh nyoe bebas dari cengkraman RI. Cuman, nyang maksud lôn meunoe teugeuliti lôn, maka jih lôn langsung tanggapi. Jinoe miseue na profesor balah tajak klaim sebagai nyan, sebagai ureuëng nyang mendalimi Aceh. Tapi nyang maksud lôn adalah, kenapa kita nggak dialog? Okelah, selama nyoe karena tanyoe di bawah cengkraman RI. Jadi adalah di posisi RI. Keutika geutanyoe ka dalam posisi nanggroe Aceh nyoe ka merdeka, nyan peumikiran-peumikiran ureuëng cendekiawan nyan peureulée taadopsi untuk seunjata geutanyoe teupeumakmu droe teuh di dalam nanggroe. Oleh sebab nyan, lôn seuréng lôn tanyong, uroe nyoe kira jih tanyoe tameulumpoe bahwa tiba-tiba Aceh merdeka, soe nyang jeuet tapeuék keu raja? Nyoe kan bimbang geutanyoe. Jeuet, neudeungoe lé lôn peugah bacut. Nyan bacut sapoe dua teuntang tapeugah bang. Meunoe Bang Pon. Seuharôh jih droeneuh ka neuthèe ata nyan. Nyoe sebenarnya indah ata droeneuh peugah. Kok indah ata droeneuh peugah? Berarti droeneuh na thèe. Kenapa tidak droeneuh yang sampaikan? Banyak kawan-kawan kita di sana, Bang Pon. Droeneuh punya pikiran cit, kenapa harus lagèe nyoe? Nyoe bentuk nyoe tapeugah, tapi meunyoe taneuk peugah langsung, ketika awaknyan han item, hana ipeusalah. Lagèe droeneuh sebenarnya ka neutem hadir mantong uroe nyoe, neutem diskusi dengan tentang bab nyoe. Nyoe saboh rahmat sebenarnya meunyoe. Berarti droeneuh ka neuthèe ata nyan. Tinggai sagai neupeukoh droe. Ayo ajak, droeneuh na cara ajak. Uroe nyoe droeneuh na pendapat, salurkan pendapat kepada kawan-kawan di sana. Oh, kamoe nyang batat-batat, kamoe meunoe cara ajak. Kan hana jadi perdebatan. Lagèe droeneuh peugah kan beutôi, kita ajak, mengajak. Karena kes jih uroe nyoe, induk tanyoe nyoe Aceh mantong di dalam cengkraman nyan. Droeneuh punya panggung. Ayo ajak bicarakan dengan narasi droeneuh. Tapi mengajak kepada nyan. Nyoe nyang ka na 20 thon peutrai meucuca di bansa teuh. Dan nyang tapeugah nyan kon berarti watèe tapeugah awaknyan dosen nyan ka jeuet keu dosen Pancasila, ka jeuet keu teungku Pancasila, ka jeuet keu gubernur Pancasila, sarong jaroe pai, pakon takheun lagèe nyan kon benci nan peugah. Marah itu meunurot tanda jih sayang keu bansa teuh, pakon lagèe nyoe bansa teuh. Tapi keu bansa Aceh nyang hana jabatan elit-elit politik nyan, hana beungèh, hana tam ragu tanyoe phon. Nyan bansa teuh, bèk ragu keu bansa. Dalam hati kecil tetap na, tapi uroe nyoe nyang kreueh-kreueh, nyang batat-batat nyan tagiti. Ha. Meunyoe bak lôn kan giti sebenarnya nyan tacok, tamat, taikat baki, taikat apui, tantok lé tiga bak bintéh kan, pum, tantok. Lagèe masa, sabe-sabe kupeupulang. Lagèe watèe geutot nafsu lé Allah Taala, geutot nafsu lé Allah Taala, geupeupasoe lom lam neuraka sigoe, geuangkat lom, "Man anta wa ma ana," geutanyong lé Allah. "Soe kah, soe lôn?" "Ana, ana, anta, anta, kah, kah, lôn, lôn, kah, kah." Nyan bahasa nafsu. Geutanyong lom, geutot lom lé Allah Taala lam neuraka meuribèe thon, geuangkat lom lé Allah Taala, "Man ana wa ma anta?" "Ana, ana, anta, anta," langsung. Geutot lom lé Allah Taala, lhèe goe tot baru watèe, "Man anta wa ma ana?" "Soe gata?" "Lôn hamba Droeneuh, Tuhan lôn." Uroe nyoe awaknyan meunan cit. Tapi nyoe mantong leumbut, mantong tapeugah. Makajih meunyoe na ureueng nyang leubeh brutal, misalnya nyang tantok lé, pum, tantok bak bintéh sigoe, "Soe kah, bansa Aceh bukon?" "Kon, kah, kah, kèe, kèe," tantok sigoe teuk. "Soe kah, bansa Aceh bukon?" "Kon, kah, kah, kèe, kèe," tantok sigoe teuk. Amnesia. Watèe amnesia tapeugah, "Soe kah?" "Ho, hana turi lôn." Nah, tapeuturi teuk. "Nyan kah bansa Aceh beuh." Meunan harôh jih tapeugah. Tapi nyoe mantong leumbut, Teungku Mampon. Mantong leumbut sebenarnya nyoe. Hanya saja persepsi kita, cara tangkap nyan ketika hana meu'oh, nyan bèk neujudge. Droeneuh nyang peugah bunoe jangan menghakimi. Kita bukan menghakimi hari ini, tapi kita berbicara data. Tasentil uroe nyan. Tapi kan hana huköm, kah kafé murtad, kah meuninggai. Kan hana lagèe nyan. Cuma tapeugah, ureueng nyoe ka lupa dengan identitas, ka lupa dengan konsep awal perjuangan. Nyan tagiti-giti, tayok-yok kembali, ya. Ka amnesia awak nyoe ngon wab ideologi Pancasila. Pada dasar jih tanyoe hana droe teuh konsep nanggroe Islam. Boh ka jeuet cit uroe nyoe tapeugah peujak syariat Islam segala macam. Na sesuai menurut droeneuh konteks. Uroe nyoe konteks pemilihan dalam seorang pemimpin dalam Islam na sama lagèe nyan. Bèk jiôh. Na dalam Islam piléh DPR lagèe nyan. Ngon Ilham Boh, Boh Pèk na. Aci neupiké. Na meulanggeh ngon syariat. Nyan peugah tadiskusi secara gèt. Nah. Na konsep lagèe nyan. Ulôn peujak syariat, na lagèe nyan peugah syariat. Ureueng bibi, ureueng bibi nyang jambok tipe-tipe ke. Hana, han glah lam donya. Lam donya han glah lom. Ureueng meujudi campok limong goe. Nyan pih meunyoe na. Meunai seuap péng nyan awak 10 pipéh, teungoh laju. Nyata nyoe. Peue peugah nyoe, peue dak peucak Islam, saya Islam secara kafah. Iban cara dia nyoe, oh, dah tambah anggaran kepada dinas-dinas. Kok anggaran ni? Dah peucak Islam. Peucak Islam hana payah anggaran. Peucak syariat. Kon anggaran peucak syariat. Rasulullah na geupiké anggaran. BO tok geupeugah lé Rasulullah. Geugertak raja-raja kafir nyan, raja-raja kafir geugertak lé Rasulullah, asli geukirém surat kepada raja-raja Yahudi nyan, kepada raja-raja Mesir-Mesir kuno nyan. Peue peugah lé Rasulullah? Aslim. BO tok kalimat aslim, Islam gata. Taslam, seulamat. Meunyoe han katém Islam, bayeue pajak, disebutlah kafir dhimmi. Kafir yang dilindungi, bayeue pajak ureueng Islam. Ureueng nyoe, ureueng Islam bayeue pajak. Nyang man nanggroe ureueng kafir. Lucu, dunia teubalik nyoe ka trok hadis. Nah, hadis nyang Rasulullah akan datang dari zaman dunia ini terbalik. Nyang mulai kon balik dunia. Tapi konsep Islam ni kembali. Meunan cara tasikapi, ampôn. Maka jih, meunyoe taneuk peuteupat secara huköm, huköm toh nyang tacok. Ka jeuet bak phon ureueng nyoe, tapeuteupat secara huköm nyan. Tadiskusi dengan secara huköm. Ambil kitab, lop. Ayo kita lop. Buka huköm. Meunyoe kon payah itok muka ureueng. Keu contoh lôn peugah uroe nyoe, pakon ureueng Kristen nyan jiteupeue? Ureueng Kristen peugah, Nabi Adam pat diciptakan? Nyan pernah terjadi, hana peue jaweueb. Oh, diciptakan Nabi Adam lam syeuruga. Nah, bukan. Padahai konsep jih hana mo. Pakon hana beuet. Geubeuet na, tapi hana doh, hana geucok peudutoe bit. Tapi nyang geupeujak kon lé lagèe geubeuet. Sedangkan idéh geupeugah, "Wailun liman alima wala ya'malun." Wailun nyan na neuraka, neuraka wailun. Wail, celaka, wah, neuraka paling celaka, wailun. Liman alima, bagi ureueng nyang sudah tahu dia tentang hukum Islam, wala ya'malun, tapi tidak diamalkan. Jelas konsep nyang tapeujak ureueng nyan, ampôn. Tapi lôn apabila lam peujuangan nyoe na konsep ijai daripada nyan, kèe phon teubiet, kèe phon ureueng poh nyan. Lôn phon ureueng teuntang ata nyan. Maté, siat teuka maté, siat teuka na. Tacok sumpah keulayi dari sumpah ureueng chik teuh, tapeujak lé geutanyoe uroe nyoe sumpah nyan. Na salah muphom nyang ka lôn peugah, meunyoe salah neukoreksi, tadiskusi. Buka mic muphom. Gèt ilôn secara closing statement, Teungku Boy, ulôn neuk treun. Ya, atau silakan, Bu. Silakan, Bu. Closing ilèe nak dudoe diskusi ngon Mampon. Closing statement kan. Nah, jadi seubeuna jih, bangsa Aceh nyoe adalah aset. Dan sebagian aset nanggroe, jadi nyoe ka lumpah jak meurantau berbagai negara. Keumudian nyan seubeuna jih aset nyang ka iteubiet u luwa. Nah, cuma, hanjeuet tapeusalah cit ureueng nyan, karena di nanggroe nyoe pun, di nanggroe droe geuteujajah, arti jih ureueng nyan kan ka geujak u luwa, bahkan sampai ditimbak kan dalam padé-padé uroe nyoe, karena ureueng nyan secara ekonomi hanjeuet mita péng, han sép. Sehingga gobnyan harôh geukeubah gampông, geukeubah keuluwarga, jak meurantau berbagai negara. Dan seubeuna jih aset bangsa Aceh nyang ka iteubiet. Dan uroe nyoe misalnya keutika uroe nyoe Aceh seujahteura, ureueng nyan tayue jak han geujak. Ureueng nyan tayue peuet, tausé han geuwéh. Nah, karena uroe nyoe nanggroe droe hana lom seujahteura, maka geumitalah bak nanggroe-nanggroe nyang ka meurdehka, nanggroe-nanggroe Eropa, nanggroe Malaysia, dekat aset bangsa Aceh nyang ka keuluwa. Dan keumudian, tanyoe bangsa Aceh meunoe cit. Geutanyoe kadang-kadang sabe keudroe-droe nyoe tak-tak, tek-tek, poh-poh, trom-trom, gidu-gidu. Nyan sabe keudroe-droe. Dan nyan sabe-sabe bangsa droe. Kadang-kadang na lagèe nyan cit. Keumudian na jamé bangsa laén. Nyoe ka tapeulheueh laju tasilak-silak, ija-ija krong tasilak, karena peumulia jamé segala macam. Padahai gob gohlom teuntèe göt. Meunan. Karena tanyoe bak pemuda ramé, sila air jak krong laju. Karena tanyoe ureueng polos dulu lagèe nyan. Jadi, bangsa Aceh uroe nyoe walaupun nyang na di luwa dan sebagai aset negara, harus carông-carông, baik di dalam maupun di luar. Harus kritis, harus na pendidikan tentang ideologi nasional keacehan. Terima kasih syedara-syedara mandum, lôn lakèe meu'ah meunyoe na tutoe-tutoe nyang salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bacut teuk Bang Pol peugah bak droeneuh kan, bacut teuk inoe jeuet neubuka mic droeneuh. Uroe nyoe peue na salah, teungku-teungku na salah, ulama-ulama hana salah. Ureueng nyoe ureueng gleh até Bang Pol. Maka geukalon ureueng-ureueng nyang brok até, nyan geupike kareuna gleh até geuh nyan, geukalon keupada peungkhianat-peungkhianat bansa nyan. Geupike saban lagèe gobnyan. Teupancing deungon bualan syaitan, cit lagèe nyan Iblih. Peukateun Iblih. Jih na Iblih seucara zati, na Iblih nyang seucara aridi trok dudoe Iblih nyan, jipeurupa droe ngon manusia. Iblih zati toh ya Iblih-Iblih Azazil nyang rayu-rayu Nabi Adam, nyang rayu para nabi nyan leubeh ngeri-ngeri lom Azazil. Bahkan pernah menjadi guru para malaikat, pernah menjaga pintu syurga, pintu neraka. Peue neupeugah lé Iblih, bèk ôk toh. Ketika Allah Taala menciptakan Nabi Adam, Bèk ôk toh, watèe geupeutreun lagèe qalu ataj'alu, qala Rabbi inni ja'ilun fil ardi khalifah, peugah Allah Taala, akan Aku ciptakan pada bumi nyoe khalifah. Neujaweueb lé para malaikat, "Ya Allah, andaikan diciptakan khalifah, ya Allah, lam khalifah nyan manusia, diciptakan manusia." Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Ya Allah, ureueng nyoe akan terjadi perpecahan belah po meupo. Nyan bunyi Allah, ka jameun ka geuteupeue Allah Taala. Nyan mandum kana uroe nyoe skenario Allah nyoe kana mandum uroe nyoe ka terjadi. Wa yasfikud dima, ha? Panco darah-darah ureueng, darah-darah syuhada, ya pih mula dari keudroe. Peue neupeugah lé Allah? "Inni a'lamu minka," lôn leubeh teupeue daripada gata, kok ka komen lôn. Nyan geujaweueb Allah Taala kepada para malaikat. Tapi deungon takabur, maka hinan keuh ya para malaikat, masa nyan geulakèe doa, "Ya Allah, nyoe bèk roh tanyoe, bèk roh tanyoe." Nyan masa nyan dua boh teuciptakan lé Allah Taala, antara Iblih ngon malaikat. Iblih nyan gurèe malaikat. Jadi bak tuwoe keudroe geuh Iblih, kareuna ka malém that, ijak lah malaikat bak Iblih. Hai gurèe basa tanyoe, nyoe basa tanyoe. Neumeudoa keu kamoe, bèk rôh ureueng-ureueng nyang meubenci lé Po. Göt. Watèe meudoa tuwoe keudroe. Tuwoe keudroe. Maka hinan keuh na ayat Allah, kan, neupeugah lé Allah Taala, "Ata'muruna nasa bil birri," engkau perintahkan manusia berbuat baik, "wa tanhauna 'anil munkar," engkau perintahkan manusia menegah kemungkaran, "wa tansauna anfusahum," engkau lupa, tetapi engkau lupa dengan dirimu sendiri. "Wa antum tatlunal kitab," padahal kamu orang yang mengetahui isi-isi kitab, isi Al-Quran dan hadis. Engkau paham tentang hukum-hukumnya. "Afala ta'qilun," peugah, peue hana ka pakai utak? Bahasa gasa sendiri Allah Taala geupeugah dalam Al-Quran. Hah? Ureueng nyoe hana salah dukungan. Ulama hana salah. Tanyoe kon taseutôt, taingat kan. Harus jih kon tanyoe peuingat ureueng nyan. Ureueng nyan peuingat tanyoe. Tapi karena ka lagèe nyoe, ureueng nyan pih ka teumasuk korban, ka dikorbankan, maka harus tapeugah lagèe nyan. Karena peue ureueng nyoe ureueng gleh até, ipeungeut lé gob hana geuteupeue pih. Nyan dum gleh até ulama tanyoe. Seudeh that ulama tanyoe. Ka trok masa ipeupaké sabe ulama. Nyan kalon ipeulahé, ipeutama akidah-akidah ilôn nyang kon Ahlussunnah wal Jamaah. Kana lahé Al-Hallaj, Al-Hallaj nyoe. Peugah droe jih keu Tuhan. Hai teupeue. Padahai meu-ék hana geuhira. Peugah teuuko. Peugah meuratéb-ratéb beuet tan. Meudang ratéb-ratéb mantong. Kon salah peugah. Nyang keunyan ureueng geutanyoe mampu. Meutuho maksud lôn peugah mampu, ka jeulaih lôn peugah kan? Na salah mampu, nyoe kami ngon lôn tumik lôn beuh. Oke, terima kasih Teungku Boy. Hai ata lôn peugah, hana salah, hana nyang salah. Cuman meunoe. Nyang maksud lôn, bék neusalah pahami. Lôn kon menghakimi Teungku Pak lôn meunoe, kon. Kon menghakimi peujuangan nyoe, kon. Nyang maksud lôn, pakon geutanyoe han tapeusaboh droe, tapi malah taboh nan laén keupada bansa droe keudroe. Nyan, nyoe dak jeuet taminimize persepsi-persepsi nyang hana gét, maksud lôn. Memang saat nyoe ureuëng nyan pun lagée Teungku Jantan meunoe peugah, beutôi, karena kan ada di dalam cengkraman di RI, itu pun kadang-kadang terpaksa untuk mencari nafkah untuk keluarganya. Sekira jih geutanyoe memang ka tadong keudroe teuh Aceh nyoe ka merdeka, teuntée di dalam kemerdekaan nyan, di dalam nanggroe Aceh nyan, ureuëng geutanyoe nyoe mandum memberi kontribusi untuk mengisi kemerdekaan nyan. Cuman maksud lôn, nyoe tidak lebih dari nyan. Mari geutanyoe bék tapleset atau bék tahakimi ureuëng droe teuh, bansa droe teuh nyan untuk nyang seulama nyoe nyang ka ada di dalam kerangka NKRI, memang Aceh jinoe mantong dalam NKRI, mantong dalam RI, dalam jajahan RI, dalam jajahan Indonesia nyan, ya. Mau tidak mau, lagée ureuëng Aceh jameun watée, ureuëng Jawa nyan watée na Belanda. Mau tidak mau, dia harus menerima kebijakan-kebijakan penjajahan nyan. Uroe nyoe tanyoe mau tidak mau. Oleh sebab nyan, uroe nyoe peue bentuk perjuangan inoe nyang na uroe nyoe beuh? Uroe nyoe peue bentuk perjuangan geutanyoe nyang na di Aceh bansa nyoe? Ya kan hana, vakum lagée nyoe. Selama 20 thon nyoe vakum tanyoe. Ya, walaupun oleh sebab nyan, maka jih lôn peugah meunoe. Memang di luwa lôn merinding dan kalau perjuangan di luwa, ureuëng Teungku Fadlun masuk, keluar masuk PBB, ya kan? Bahkan PBB saat nyoe ka, kan, mendukung Aceh merdeka. Ha, tapi geutanyoe sendiri nyoe kan galom tapeubebaskan dari penjajahan nyan. Cuma bentuk perjuangan jinoe yang akan talanjutkan setelah vakum 20 thon nyan, dalam bentuk peue yang akan hajat talakukan? Memang kan untuk perjuangan nyan kan semata mat budi memang. Na berjuang dengan diplomasi, ya kan? Na berjuang dengan, apa kan, memperkaya bangsa supaya bisa memperalakan diri, sehingga jeuet tausi bangsa laén nyang na di nanggroe nyoe. Cuma nyoe kan kemampuan nyan hana uroe nyoe. Nyan memang permasalahan jih. Ureuëng di Aceh deuk, ya kan? Tamengajak ke arah perjuangan, droe geuh sendiri hana merdeka lom, baik di sisi di ekonomi. Ya, meunan maksud lôn. Jadi, bèk, meunan, meunan enak tau. Oke. Ya. Oke. Nyang peugét bansa lagèe nyan soe, Bang Pon? Nyoe bansa droe teuh. Nyan saboh, ka pasti neupeugah nyan. Bansa droe nyang teuh, nyan SK PA, nyang ka meucuca ateueh darah syuhada, nyang ka pajoh péng, harta aneuk yatim, nyang ka pajoh péng-péng harta inong balée, ngon bloe moto dinah, ipeulagak ma idum, rumoh raya-raya, peurumoh na peuet boh sapo. Ka nyan saboh. Nyang keudua uroe nyoe, tanyoe harus tamita jalan laén. Na jalan sebenarnya. "Alaikum bil jamaah," kata Rasulullah. Nyan tok saboh. Ayo kita berjamaah. 6 juta droe masyarakat Aceh teubiet luwa mandum peugöt pengumuman, uroe nyoe na gubernur Meusé. Ka jeuet cit, walaupun sarong Jawa. Jih mantong dukung perjuangan. Hei mandum peugöt pengumuman, ubena rakyat Aceh, ubena bansa Aceh, teubiet lam rumoh, manoe tobat, salat tobat ramé-ramé, hei gurée-gurée ulama-ulama meudoa, meuzikir. Soe keuneuk tham? Peue lam zikir nyang tabaca? Tabaca doa-doa kunut-kunut nazilah masa Rasulullah, kunut nazilah geuyue kheun ketika berkecamuk peperangan, ketika dijajah ureuëng Islam. Kunut nazilah baca, "Allahumma baddid syamlahum," ya Allah, neupanco awaknyan. "Wa farriq jam'ahum," neupanco jamaah awaknyan. "Wa sallit alaihim kalban min kilabik," ya Allah, Neukirém teuntra-teuntra Droeneuh, ya Allah, untuk peuhanco ureuëng nyang peuhanco agama Droeneuh, ya Allah. Man 6 juta droe ureuëng Aceh. Lam 40 droe bang phon, nyan na salah sidroe peugah lam hadis, ureuëng nyan trok bak makam aulia. Man 6 juta droe ureuëng lam Aceh, lam muka bumoe Aceh nyoe, ditamah lom karamah para-para ulama geutanyoe, karamah para-para syuhada, bumoe syuhada, bumoe aulia, karamah ureuëng-ureuëng nyang ka syahid. Geubeudôh mandum nyan, ditreun hadir mandum. Tabaca seulaweuet kepada Rasulullah, hadir ruh malaikat, hadir Rasulullah. Man, barang siapa yang membaca selawat kepada Rasulullah, maka peugah tumbuh cahaya trok langét. Baca maulid. Watée trok maulid tapeugah ata nyan. Hai beudôh. Na ragu neuh keukuasaan Allah? Na ragu neuh? Nyan meunyoe ka trok inan lôn peugah hana mantong, teutapi lom, berarti nyan pilehan droeneuh bang phon. Tapi lôn hana patah seumangat, bang phon na pikeran droeneuh, neupeujak lagée pikeran droeneuh, neumita cara meungajak droeneuh. Tapi tujuan tanyoe teutap ka saboh nyoe. Lôn yakin tujuan droeneuh teutap saboh lagée kamoe. Lôn, tujuan kamoe pih saboh lagée droeneuh. Nyoe tanyoe ka meusaboh, bukti uroe nyoe tanyoe ka meusaboh. Keupeue tapeucre-bre? Ka. Kan tujuan saboh nyoe, walaupun jalan beda-beda, meunyoe kheun lé awaknyan banyak jalan menuju Roma. Droeneuh jak jalan rot na, peue neujak rot Persia, kamoe meujak rot Arab. Penting trok Roma tanyoe bang phon. Nyan jeulaih uroe nyoe. Nyoe beuntuk meusaboh kan? Na cocok lagée lôn peugah bang phon. Tapi visi misi kita sama bang phon. Jeulaih kan? Nyoe cukup indah malam nyoe tameuhaba bang phon. Neubuka mic bang phon. Enak untuk bak lôn. Gét, jroh. Lôn seunang dengan narasi droeneuh, dengan peunasihat droeneuh, kan. Seunang lôn, seunang, seunang. Dan jeuet kan, semua orang bisa seperti lagée Teungku Boy. Oleh sebab nyan, lôn, satu mantong nyang saboh nyang ingin lôn highlight dari pembahasan dari bunoe, kan. Ayo, geutanyoe tapeusaboh droe teuh. Bék lé tanyoe tapeusalah-salah ureuëng, terutama bansa droe. Nyan sagai. Nyan nyang lôn tekankan di sinan. Hana leubeh dan hana kureueng dari nan. Mari, mari geutanyoe. Bansa tanyoe le elemen nyang jinoe na cre-bre antara si A, si B nyan na berbeda-beda. Mungkin karena berbeda pendidikan dan jabatan. Tapi nyan jabatan sementara lôn anggap. Tapi uroe nyoe, bék lé tanyoe, peue kheun, tapisah-pisah droe deungon ureuëng nyan. Uroe nyoe sementara jih na jalur nyan, silakan. Tapi teutap tanyoe komunikasi nyan intens untuk tapeubeubaih droe dari penjajah RI nyoe. Lôn kon happy-happy cit na penjajah di dalam nanggroe nyoe. Troh ngon uroe nyoe lôn hana keuseumpatan peuluang untuk lôn mita raseuki. Maka, karena lôn hana toe ngon peujabat nanggroe Aceh. Jadi lôn meuteun lôn peugét mita raseuki di dalam lingkungan pemerintahan hana meurumpok, Teungku. Lôn mita bak laén peuluang pun hana. Uroe nyoe harga barang-barang di Aceh pun hana. Oleh sebab nyan, jeritan-jeritan masyarakat nyan lôn alami, karena lôn na i gampông. Ya, kan? Oleh sebab nyan, maka jih kan, mari tanyoe tapeusaboh droe teuh, peue bentuk perjuangan nyang akan tatempuh. Plan jih teuntée kon plan satu, na plan dua, na plan lhée dan plan selanjut jih sesuai dengan misi awal nyang ka geuatô lé almarhum Teungku Haji Muhammad di Tiro. Jadi, tanyoe bék tapungkiri dari undang-undang nyang ka geutuléh nyan. Setting nyang ka lheueh geuset nyan, dia tetap mengacu kepada nyan. Nyan mantong lôn kira dan nyan ka sepakat, ka sepakat lé. Nyoe lôn ka sepakat. Uroe nyoe droeneuh nyang bi gagasan nyan. Droeneuh mita ceulah beuneureumpok ngon ureuëng nyan, neupakat lôn, lôn siap. Secara akademisi siap, secara akademisi siap, secara apapun lôn siap. Nyan saboh lôn peugah bak droeneuh. Inoe eunteuk pajan na watée, inoe eunteuk nomor kali lôn cok inoe. Pajan na watée droeneuh, takalon eunteuk peue nyang lagée droeneuh peugah, peue deungoe ata tanyoe peugah, peue peukabeh tanyoe peugah, meunyoe ka ikheun pungo kah. Tapi nyan hana payah patah seumangat. Lôn hana patah seumangat. Atas nama droeneuh mantong di jalan nyang sama, mantong di visi nyang sama, di misi nyang sama, walaupun jalan droeneuh piléh jalan nyan. Jak. Buktikan, ayo. Dan pih, nyan hak kamoe juga bansa Aceh, hak lôn juga, hak ureuëng nyan juga, siapa pun itu. Untuk peujak jalan maséng-maséng, nyang tujuan tanyoe sama. Nyan, nyan lôn peugah. Ka meunan mampun? Ha, nan ka bahasa lôn. Gét, nyoe tapulang bak droeneuh nyang mulia. Bak lôn. Jroh, terima kasih. Nyoe hana lôn peucekang takue. Nyoe baru lagak. Pakon lôn hana lôn peucekang takue ngon droeneuh. Ha, lôn peugah cara droeneuh bernarasi nyoe ka sesuai. Tidak lagée jih. Hana neusudutkan, neutembak meunan-meunan. Dan ketika tahré neuré, nyan alhamdulillah lôn apresiasi keu droeneuh. Ya. Ya, terima kasih, Teungku Boy. Dan lôn lakée meu'ah bak Teungku Fadlon bila na narasi lôn nyang kureueng paih. Tapi nyang inti jih nyang peureulée neupahami bahwa lôn ateueh garéh lurus. Nyang ingin nyan, untuk keuutuhan geutanyoe. Nyan sagai. Terima kasih. Ya, lanjut kepada yang lain. Gét, silakan, Yang Mulia, bak droeneuh laju. Gét, kru seumangat, dum mandum. Nyoe lôn teumasok lheueh nyoe lôn treun, adoe boh. Na keugiatan bacut mungkin beda waktu. Jeuet, terima kasih. Hai, biasalah dalam bernarasi meunyoe geutanyoe peujuang, pada prinsip jih nyang buet bansa Bulede Laôt hana gét bak geutanyoe, walaupun gét bak jih. Gét bak geutanyoe hana gét bak jih, nyan ka biasa. Tapi nyang lôn peugah nyoe hana menjurus keu pribadi ureuëng, tapi secara general, ikheun pendidikan, identiti dan pendidikan digniti bansa Aceh. Berarti pendidikan identitas dan pendidikan marwah demi kepentingan wujud Islam di Aceh nyan, demi kepentingan Aceh, nasional Aceh. Jadi, watée tacie garéh demarkasi nyoe, bahasa-bahasa lôn, meunyoe ureuëng hana seunang keu peujuangan, deuh jih memang. Lôn kan lakée meu'ah, na lôn meurunoe bak ata nyan sibacut. Jadi, lôn han lôn jak seurang pribadi peu keu si A, si B, si C, hana. Cuman, jeuet lôn nilai dari sekian trip ka meuthon-thon lôn bak nyoe lôn bi, hai lakée meu'ah, meukeu peutinggi GAM mantong, tapi pendidikan pih na si nyang bantah nyan di dalam keulompok GAM keudroe. Kalau peugah lôn tutor, memang lagée nyang geupeurintah lé wali watée Malaysia jameun. Jadi, nanggroe mantong prang, lôn lé bi pendidikan politik keu tokoh GAM, ureuëng-ureuëng tem mati. Tapi na si nyang beda pendapat, nyan biasalah. Jadi, peulom meunyoe ureuëng ka keunong dalam prinsip, peue kheun, hai lakée meu'ah beurayeuk bak ureuëng Aceh nyang ka geupajoh rupiah, tiep uroe bergelut dengan harta riba, harta-harta hana gét, maksud jih. Hai makna jih watée tapeutrang nyoe kan na nyang teupée. Tanyoe tapahami ata nyan. Tapi nyang bék tasudutkan pribadi ureuëng. Meuseu hai peulom droeneuh kan lakée meu'ah, meunoe peugah lôn na narasi lagée provokator. Berarti meunyoe narasi lôn provokator, berarti wali provokator man. Ha, maksudnya lagée nyan, teuma lôn ka hana lôn jak meudawa, keupeue lôn meudawa. Karena nyang lôn peugah nyoe didikan langsung dari wali. Wali watée geukheun keu ureuëng Aceh, mulai gubunur sampai keuchik leumo. Man nyang geukheun keuchik mulai gubunur sampai keuchik nyan kon awak Amerika di Aceh, awak Aceh kan. Man jeuet tapeugah ureuëng geutanyoe kan. Malah kon lé ureuëng geutanyoe ka geupeuleumo lé wali. Berarti leumo kan binatang. Maka han jeuet cit nyan takira. Tapi wali nyang geupeuteubiet. Musoh pusaka bansa Aceh Jawa budok nyan. Ha, man meunyoe geutanyoe meuseu ka hana trok iéleumé dalam, kok mak peue wali ka geupeuleumo ureuëng Aceh, ureuëng geutanyoe nyoe jih. Sabab iéleumé tanyoe hana trok. Arti jih, garéh demarkasi peujuangan geutanyoe kan beda iéleumé, beda peungalaman, beda wawasan. Jadi watée lôn peutrok haba nyoe meunyoe na, hai, hana peue-peue, lôn hana nyang meucuri hati lôn. Karena resiko peujuangan nyoe iteunak mama teulegop, iteunak teulegop nyan biasa. Lôn hana masalah. Peulom nyang ulôn peumulia Teungku Pon Agam, nyang ulôn peumulia, droeneuh pih ka neutarek ataupun na neulakée meu'ah, ya, na. Hadah hana lakée meu'ah, lôn peumeu'ah. Karena ulôn kon lôn hadapi sidroe ureuëng uroe nyoe. Nyang lôn hadapi nyan nyang talawan nyan negara, nyang talawan nyan sistem negara, nyang talawan nyan berbagai bangsa nyang meusaboh ateueh nan Indonesia, berbagai agama dipeusaboh droe ya rupa Aceh, nyang seudeh lôn Teungku Pon, lakée meu'ah nyoe lôn ka lôn sebut nan droeneuh, karena lôn anggap bagian daripada perjuangan cit, tapi nyang trok thée Mamadou nyan Allah, lahé jih droeneuh sidroe peujuang cit. Ha, batin maknanya kita doa meuperdana menteri Aceh mantong item teubiet kan? Belum ureuëng biasa, hai lakée meu'ah kan tapeusaban. Pada prinsip jih di dalam perjuangan nyoe, watée tapeugah haba tanyoe ateueh garéh, na ureuëng nyang teupeh. Tetapi tanyoe kan keuneuk peuteupat ureuëng uroe nyoe nyang talawan nanggroe, nyang talawan sistem. Jadi, soe mantong nyang seutôt sistem Indonesia, nyan bagian daripada Indonesia. Nyoe kan indah that bahasa lôn, bagian lôn kheun, hana lôn kheun antek dan lamiet kan. Hana ulôn tarék lamiet nyan, jeuet cit lôn tarék antek. Nyan, soe nyang peukong sistem Indonesia, jih bagian daripada ureuëng Indonesia, kon lé ureuëng geutanyoe. Nyoe disinoe keu interpretasi geutanyoe nyang peureulée taluruskan lé geutanyoe uroe nyoe, nyang peureulée tarék garéh. Nyang geukheun ureuëng geutanyoe, ijih bansa Aceh, dimeuhuköm ngon huköm Islam Aceh, hana dimeuhuköm ngon Pancasila, walaupun memang na alasan bagi ureuëng-ureuëng nyang ka cinta Indonesia, ipeugah, "Ai, KTP Indonesia." Peue KTP ngon lubo jeuet lôn peugah dan peureudeuti jih, lagée di Timor Leste. Uroe nyoe na KTP Indonesia lom di Timor Leste? Na bendera Indonesia, na tentara Indonesia, na rupiah, hana lé kan? Pakon ka buet that ipeugah nyan KTP mama, KTP kaka, KTP nyan awak nyan iéleumé ubit that. Nyoe keu lôn nyan peukheun fanatik buta meuteugom. Peukheun kategori plus lah, ortodok plus. Jadi, bék na uroe nyoe alasan tanyoe mantong Indonesia. Pat jih Indonesia? Bendera, bendera Belanda, ipeugah bendera Indonesia. Tentara jih beutôi, beudé jih beutôi, laén hana. Tanoh ata bansa Aceh, wilayah ata bansa Aceh, bansa, bansa Aceh. Cuma na sebagian ureuëng Aceh ka silap geuh, ka sakét ulée geuh, ka hana iéleumé lé, hana ka gadôh identitas nyoe keu Teungku Boy. Ka gadôh digniti, ka gadôh marwah, ka geupajoh gaji bak jih, bak awaknyan. Sedangkan gaji peugawée nyan dari pajak di meurampok, dari pajak lonte, dari pajak minuman kreueh, dari pajak beulara bui. Geupajoh lé teungku-teungku nyang peugawée nyan, teumasok teungku-teungku asli nyang peudong dayah. Jeuet tapeugah nyan haleue. Hareuem teungku, riba. Contoh, irampok ipat Papua, irampok méuh di Papua. Tambang méuh, tambang tembaga ipat di Morowali. Tambang minyeuk peukheun nyan lagée LNG di Lhokseumawe, Brazil, liquid natural gas, PLT, PLG, petroleum gas. Macam icok di Aceh. Na rela ureuëng Aceh icok atra geuh? Hana. Pakon ka teujadi? Karena ka ipaksa, karena na udeb. Jeuet tapeugah nyan peugawée sipa-i haleue darah jih? Hana, hareuem meuduman. Riba, meunyoe cara kacamata lôn. Tapi kan jeuet tapeusaban. Sabab uroe nyoe na Teungku Pancasila, na Panglima Pancasila, na Gubernur Pancasila, na santri Pancasila, mandum ka Pancasila. Watée takheun lagée nyoe, nyang meurasa pasti beungéh, di nyang hana meurasa pakon beungéh. Ha, berarti kan tinggai neupiléh. Oh ma, meunyoe awak Aceh merdeka lagée nyan peugah haba, meunyoe TNI siat hana peugah haba jih bak rueng iboh ju, nyan deungoe. Oh, meunyoe iboh bak rueng. Ruhueng dada Abdullah Syafi'i kan? Ruhueng dada dua ureuëng icok teudeungoe malam, ikoh boh-boh sak labah, itiek lagée di krueng ara keunoe, itimbak ureuëng, itimbak bui pai banta kiah, iteuk bak pesantren geuh. Nyan jeuet tapeugah nyan ureuëng geutanyoe. Keunan teuntara Aceh cit nyan. Nyang timbak Teungku Banta Kiah, jeuet tapeugah ureuëng tanyoe nyan. Ureuëng nyang gubunur jeuet tapeugah ureuëng tanyoe. Iji dipajoh gaji, dimeutingkot iji ngon ureuëng koh takue bansa Aceh, ngon ureuëng koh boh bansa Aceh, ngon ureuëng peukab ngon asée bansa Aceh, jeuet tapeugah ureuëng tanyoe. Interpretasi ureuëng geutanyoe, keutika bansa nyan hana dimeuseudia ngon bansa blah di laôt, nyan barô keu ureuëng tanyoe Teungku Pon. Jadi bék mandum tapeusaré ureuëng geutanyoe, peue jih ureuëng geutanyoe. Gara-gara jijak sikula bak Jawa, profesor tapeugah ureuëng tanyoe. Peue na jak peuteupat seujarah Aceh jih, peuteupat seujarah sipa-i. Pendidikan sipa-i. Karya ilmiah sipa-i. Iji pajoh gaji lom pih. Karena ipajoh gaji pakon, puwoe ata kargo nyoe meujak-jak sikula, ipeubloe leumo, ipeubloe harta untuk bloe ijazah. Dak tapeugah carông, pane na carông nama meunyoe jak u Belanda, bah ija bathot lom. Bahasa Bak ureuëng droeneuh jih ya tipée. Nyoe lôn piôh-piôh ilée. Hana meuteumé deungoe Teungku nyang lam miet Jawa. Hana kon ureuëng tanyoe nyoe. Nyoe ka punishment nyoe. Bunoe nyoe. Sabab nyoe ka lôn lawan. Setiap ureuëng Aceh, bijéh Aceh, lahé di Aceh. dibantu Indonesia jih kon lé bansa Aceh. Teutapi jih ka jeuet keu ureuëng Indonesia. Kon bansa Indonesia, kon bansa, jih hana bansa. Sabab hana bahasa, hana huköm, hana sapeue. Atai peuna-peuna keu pembenaran keu. Amerika kon bansa Amerika, hana bansa Amerika. Nyang na bansa Dublin, Wales, Scotland, Irlandia, United Kingdom. Ya, pernah pedia lah beukheun na peugah program sipa-i amé u Aceh. Di sipa-i biasa sipak u luwa tadi. Nyoe na peugah droe program sipa-i ka gét. Program-program Jawa gét. Awak pajoh gutée dah peugah gét. Ka awak pajoh gutée awak nyan. Inék geutanyoe ka geupajoh peukarah, ka geupajoh meuseukat, ka geupajoh asoe kaya, timphan asoe kaya. Di Jawa mantong pingkong-pingkong gutée jih, pajoh-pajoh gutée, cum-cum bée keurôi. Alah. Uroe nyoe ateueh nan bansa Aceh nyang tunduk dan patuh di bawah huköm negara Aceh, nyan geukheun bansa Aceh. Nyan ureuëng geutanyoe. Meunyoe na api GAM jameun beureukai beujuang ureuëng akai meunyeurah, peue ka jeuet gubunur, ka jeuet waki gubunur, ka jeuet bupati, ka jeuet keu DPR sipa-i, gubunur sipa-i, mandum nyan kon lé bansa Aceh. Lôn peugah-peugah. Reukam haba lôn. Kon lé bansa Aceh jih, jih bijéh pengkhianat jih. Jadi, hana tanggong-tanggong. Meutanggong jaweueb nyang tapeugah haba. Kon lé bansa Aceh jih, nyan awak bi jin jak rampok. Aceh, jijak reupah Aceh, jijak jarah Aceh, dirampok Aceh dan dipoh bansa Aceh. Haram jadah nyan. Titik. Hana peusaboh droe ngon bui-bui nyan. Buka kukheun bui lé lôn. Nyoe wali leumo keu lôn bui. Sabab nyoe bui han jeuet tapajoh. Nyoe leumo mantong jeuet tapajoh. Meunan ilée, teutap seumangat dan istiqamah, geutanyoe bansa Aceh teutap bansa Aceh. Aceh adalah Aceh, Aceh kon Indonesia. Aceh kon Amerika, Aceh kon Belanda, Aceh kon Yahudi, kon Aceh kon Israel. Aceh adalah Aceh, Aceh kon Indonesia, Teungku meutuah. Meunan ilée, teutap seumangat dan istiqamah, insya Allah Aceh akan bibeuh dari bansa murka bahli daun nyan. Geutanyoe wajéb tapeusaboh droe dalam jamaah Islam untuk mewujudkan cita-cita Islam. Meunan ilée, teutap seumangat dan istiqamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gét, terima kasih, Yang Mulia. Meunan atas peue nyang ka neubri peunerangan ateueh kamoe. Semoga peue nyang tapeubuet nyoe beujeuet keu amal ibadah bagi geutanyoe mandum. Dan beutrok dan cita-cita daripada indatu-indatu geutanyoe mandum. Amin ya rabbal alamin. Karena tujuan dalam indatu geutanyoe tok ingin geukeumbalikan daulah Islam nyang asli lagi. Bukon syair saboh lé. Bang Pon, bukon syair saboh jeuet? Bang Pon? Silakan, silakan, silakan. Silakan. Bukon syair saboh. Oh, jeuet. Subhanallah ya Allah wa bihamdihi. Keu Teungku Hasan di Tiro, wali negeri kami, sidroe ulama dan wali, ahli strategi. Neuneuk peudong keumbali daulah Islam nyang asli, sidroe ulama dan wali, ahli strategi. Neuneuk peudong keumbali huköm Islam nyang asli. Ya Allah, ya Rabbi, wali neupeubahgia sidroe ulama dan wali, neuneuk peudong agama, beuneuk peuluwah kubu gobnyan, Oh ya Ilahi, neubi nanggroe kamoe nyoe beumeudaulah lagi. Subhanallah ya Allah, wa bihamdihi. Keu Teungku Ahmad Dewi, taci cok baca nitra sidroe ulama sufi, ahli strategi neudakwah setiap hari, peudong Islam keumbali. Subhanallah ya Allah, wa bihamdihi. Keu Teungku Hasan di Tiro, wali negeri kami, sidroe ulama dan wali, ahli strategi, geuneuk peudong keumbali daulah Islam nyang asli. Buat terima kasih nyang mulia kan. Meunoe keuh bansa lôn, sayang that keu bansa teuh mandum, beuneuyakin lam até insya Allah. Apabila tanyoe berjamaah, insya Allah akan dibeudôh mandum ruh-ruh nyang suci, para syuhada geutanyoe, para aulia lam muka bumoe Allah akan hadir untuk neubantu perjuangan Allah. Meunan keuh nyang teujadi pada masa Rasulullah juga, neutreun para malaikat neubantu perjuangan Rasulullah. Nyang pada nominal bilangan jih hana dipeutalo kaum kafé nyan. Teutapi trok bantuan Allah, deungon 300 droe pasukan muslim, Allah bi peumeunang keupada kaum Islam nyang beriman masa nyan tanpa berputus asa. "Wala tai'asu min rahmatillah," neupeugah lé Allah Taala. Janganlah kamu berputus asa dengan rahmat Allah. "In tansurullah yansurkum." Jika kamu mau menolong agama Allah, maka Allah akan menolong agama kamu. Hana peue yo teuh, hana peue ragu. "Fa iza azamta," kata Allah, apabila engkau telah bertekad bulat, "fatawakkal 'alallah," serahkan dirimu kepada Allah. Nyan. "Wa may yattaqir rahmanu jalla jallah," kata Allah, ureuëng nyang bertakwa kepada Allah jalla jallah, maha tinggi, maha megah Allah, "yaj'al lahu min kulli daiqin," Allah Taala akan beri daripada tiap-tiap kesempitan, min kulli daiqin, daripada kesempitan, kamu ceupet that bansa teuh. Peue neubi lé Allah Taala? Makhraja, jalan keluar. Peue teuma jalan keluar? Pulang bak bansa Aceh nyang meurasa droeneuh ingin beutôi-beutôi neukeumbalikan daulah bansa Aceh sendiri. Uroe nyoe tok nyang na ideologi dan tapuwoe konsep ideologi bak konsep Islam. Keusadaran nyan ada pada diri sendiri kita masing-masing. "La yughayyiru ma biqaumin," kata Allah. Allah Taala tidak akan merubah satu kaum. "Hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Sehingga dia sendiri bentuk keusadarannya bagi diri sendiri, dia merubah mindset pola pikirnya sendiri. Tetap semangat dan istiqamah. Merdeka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meunan bak lôn silapé.